فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة، ما زال حديثنا موصولا في شرح أو في قراءة التفسير سورة العاديات، وقد وصلنا إلى قول ربنا سبحانه وتعالى: إذا بعثر ما في القبور، أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. هل هناك متطوع للقراءة؟ فولونتير إن شاء الله؟ فولونتير إخوة؟ سلم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا. فالمغيرات، فالمغي لا فالمغيرات نعم صبحا، فالمغيرات صبحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. لا قف، donc si tu là tu dis نقعا faut que tu t'arrêtes. فأثرن به نقعا، tu t'arrêtes. فوسطن به جمعا، فأثرن، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد، أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور، وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. ما شاء الله، بارك الله فيك. Donc deux choses. فالمغيراتي، فالمغيراتي صباحا، فأثرنا به نقعا، تتوقف تشتغل يا بخي تشوف هوا. Si on veut faire le wasl, comment on doit faire؟ إذا أردنا أن نوصل بين الآيتين، بين فأثرنا به نقعا، فواسطنا به جمعا، كيف نفعل؟ نو تبي با تنتقم النون، تنتق تظهر التنوين، تقول فأثرنا به نقعا فوسطنا، أو تقوم بحكم التجويد وتخفي التنوين، تخفيها وتقول فأثرنا به نقعا فوسطنا به جمعا. طيب نعم، ان شاء الله دوزيام فولونتير نبيل. تشا نبيل، بسم
Désolé, j'ai oublié tout à l'heure, Salim, de te passer le micro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بارك الله فيك. تابع إلى حكم التجويد إخفاء الميم. إن ربهم بهم. إن ربهم بهم. أعد. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. هيا كاملة. أكمل أكمل. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. نعم. بارك الله فيك. C'est bon, personne? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بحثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بارك الله فيك. في attention القلقلة. N'oublie pas de faire القلقلة. لا كنود لا شهيد لا شديد. D'accord? الحمد لله. قال سبحانه وتعالى أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. إذن هنا إن الله تعالى ذكر الإنسان حالا لا بد له. ذكر الإنسان بحال لا بد له وقال أفلا يعلم، أي هذا الإنسان أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور، فيعمل لذلك، فيعمل لذلك ولا يكن همه المال، لأن الله جل وعلا قال قبل هذه الآية وإنه لحب الخير لشديد. وما هو الخير هنا؟ المال. المال، أي وإنه لحب المال لشديد. ولذلك قال سبحانه وتعالى بعد ذلك أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور، أي أفلا يتيقن. أفلا يتيقن قوله تعالى إذا بعثر ما في القبور، أي نشر وأظهر، فإن الناس يخرجون من قبورهم لرب العالمين كأنهم جراد منتشر، يخرجون جميعا بصيحة واحدة، إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. صيحة واحدة جاء الله سبحانه وتعالى dans le verset numéro 9 de la sourate Al-Adiyat, dans le sens « Ne sait-il pas, lorsque
ce qu'il y a dans les tombeaux seront sortis. Ou lorsque les morts, donc qu'est-ce qu'il y a dans les tombeaux? Les corps, les morts, seront extraits de ces tombeaux-là. Et juste avant, Allah tabarak wa ta'ala, qu'est-ce qu'il a dit? Wa innahu li hubbil khayri la shadid. En parlant de l'être humain, il a dit, il a un amour exacerbé, un amour énorme. Pourquoi? Pour le khayr. Et on avait dit que le khayr ici, c'est quoi? C'est l'argent, le mal, le matériel. Donc Allah tabarak wa ta'ala, il sait. Il nous le dit ici, que l'être humain, il a un amour exacerbé pour l'argent et pour le matériel. C'est pour cela que juste après, il dit, ne sait-il pas qu'un jour, les morts seront sortis de leur tombeau? Donc Allah, Jalla wa ala, il nous mentionne ici une situation qui va se produire de manière implacable et inéluctable, inévitable. Ne sait-il pas qu'un jour, les morts seront extraits de leur tombe? Fayamal lidhalik. Donc, vu qu'il le sait, eh bien, qu'il fasse des actions pour ce jour-là. Et vu qu'il le sait, eh bien, qu'il fasse en sorte que son esprit ne soit pas absorbé par cette dunya. Malgré son amour, pour ce mal, pour cet argent, eh bien qu'il fasse en sorte que son esprit ne soit pas préoccupé par cela. Au contraire, il faut qu'il soit occupé par ce jour-là qui est Yawm al-Qiyamah, le jour de la résurrection. Afala ya'lam, ne sait-il pas? C'est-à-dire, n'a-t-il pas la certitude? Ya ayyuhal mu'minun, ô vous qui croyez, et qui prétendait être des croyants, vous devez avoir la certitude, en tant que croyant, de la venue de ce jour. Il n'y a pas de place au doute. Il n'y a pas de place à l'hésitation, peut-être que... La foi, elle implique la certitude en ce jour-là. Et on a dit, c'est un jour qui est inévitable, inéluctable. Voyez ? إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ. C'est-à-dire, lorsque ce qu'il y a dans les tombes, les morts, seront sortis, extraits de leur tombeau. Donc on comprend par là que les gens, toute l'humanité, toute entière, de Adam alayhi salam jusqu'au dernier de la fin des temps, seront ressuscités ce jour-là et sortiront de leur tombeau pour aller au Seigneur de l'univers, Tabarak wa ta'ala. Et ils sortiront comme des sauterelles éparpillées, comme les a définis Allah Tabarak wa ta'ala. Jaradun muntashir. Ils sortiront tous au même moment, de par un seul cri. Sayha wahida, un seul cri. Comme Allah le dit dans le sens du verset, surat Yasin. Et il n'y aura qu'un seul cri. Et ils se mettront tous à être amenés vers nous. Ils seront tous amenés et comparaîtront devant nous. Ladayna muhdarun. وقوله تعالى وحصل ما في الصدور أي ما في القلوب الصدور القلوب من النيات وأعمال القلب والقلب له أعمال منها التوكل منها الرغبة ورهبة والخوف والرجاء وما أشبه ذلك. وهنا جعل الله عز وجل العمدة ما في الصدور. ما هي العمدة؟ ما في القلوب. هذه العمدة الأولى. كما قال تعالى
يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. لأنه في الدنيا يعامل الناس معاملة الظاهر، هذا في الدنيا يعامل الناس معاملة الظاهر، حتى المنافق، حتى المنافق الذي يظهر الإسلام ويبطن الكفر، وهذا المنافق يعامل معاملة الظاهر أي معاملة المسلمين، إذا مات يصلى عليه ويدفن ويغسل يدعى له مع أنه منافق عند الله سبحانه وتعالى والعياذ بالله. طيب، كما يعامل المسلم حقا، لكن في الآخرة العمل على ما في القلب، في الآخرة العمل والجزاء ما في القلب. ولهذا يجب علينا أن نعتني بقلوبنا، أن نعتني بتصفية قلوبنا قبل كل شيء، قبل الأعمال، قبل الأعمال، قبل الصلاة وقبل الزكاة وقبل الحج وقبل كل شيء، القلوب. لأن القلب هو الذي عليه المدار، وهو الذي سيكون الجزاء عليه يوم القيامة. ولهذا قال تعالى وحصل ما في الصدور. Puis dit Allah subhanahu wa ta'ala dans le sens et lorsque ce qu'il y a dans les poitrines sera dévoilé. Donc الصدور ici ce sont les cœurs des enfants de Adam alayhi salam. Et qu'est-ce qu'il y a dans les cœurs? Il y a les intentions. Et bien sûr, les actions du cœur. Car le cœur a des actions, comme les membres ont des actions. Parmi les actions du cœur, il y a la confiance. La confiance. Il y a le désir. Il y a la peur, la crainte, l'espoir. Toutes ces notions, toutes ces choses font partie des actions du cœur. Et autre que cela. Donc ici, Allah tabarak wa ta'ala, il nous dit que le pilier central, le pivot central, c'est quoi? C'est les cœurs. Comme il a dit dans Surat Tariq, dans le sens, le jour où les secrets seront dévoilés. Il y a les secrets des cœurs. فَمَا لَهُ مِنْ قُوَّةٍ وَلَا نَاصِرٍ. Ce jour-là, quand les cœurs seront mis, seront exposés au grand jour, l'être humain n'aura aucune force ni aucun secoureur face à Allah tabarak wa ta'ala. Pourquoi ce jour-là? Parce que sur terre, il se peut qu'il passe inaperçu. Il se peut que ce qu'il y a dans son cœur soit caché aux yeux des gens. Car seul Allah tabarak wa ta'ala sait ce qu'il y a dans le cœur des gens. Donc, sur terre, nous, nous agissons avec les gens selon leur apparence et selon ce qu'ils disent. Taïb, quelqu'un qui dit « Ana muslim, wa yusalli, wa yahuj, wa yuzakki, wa kada », tu le traites comme un musulman. Quelqu'un qui dit « La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salam », tu le traites comme un musulman. Alhamdulillah. Même si au fond de lui, c'est un hypocrite. Même si au fond de lui, c'est un munafiq. Un munafiq, il y a un nifaq akbar, d'une grande hypocrisie, c'est-à-dire celui qui va cacher l'athéisme, a'oudhu billah, ou l'incroyance, ou le shirk, l'akbar, et qui va montrer aux gens que c'est un muwahhid. Que c'est un monothéiste, un musulman, mashallah. Taïb ? Et toi, est-ce que tu le sais ça ? Wallah, tu ne sais pas. Donc tu vas le traiter comme un musulman. Alhamdulillah. Donc sur terre, naam, des choses du cœur sont cachées aux créatures, et pas au créateur, subhanahu wa ta'ala.
Mais dans l'au-delà, il sera traité selon ce qu'il y avait dans son cœur cette fois. En revanche, dans l'au-delà, c'est fini. C'est terminé. C'est fini la fête. Il ne pourra plus faire comme si c'était un musulman. Il ne pourra plus cacher son kofr, son shirk, son hypocrisie, ses mauvaises pensées ou ses mauvaises intentions à Allah tabaraka wa ta'ala vis-à-vis de ses frères ou de ses sœurs ou des musulmans ou des gens de manière générale. Taïen, c'est pour cela qu'il est obligatoire, il dit le shaykh, rahimahullah, que nous fassions attention à purifier nos cœurs. On doit purifier nos cœurs avant toute chose, avant même les actions, yani les actions des membres, telles que la prière, le jeûne, hein, le pèlerinage. Avant tout, le qalb. Avant même que tu t'assoies ici pour apprendre un peu de la science d'Allah tabarak wa ta'ala, purifie ton cœur, ya akhil karim. Purifie ton cœur. Pourquoi tu es là? Pourquoi je vais à la mosquée et je m'assois pour écouter la parole d'Allah, pour écouter la parole du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Pourquoi suis-je là? Purifie ton cœur. Car le cœur, on a dit, c'est le pivot central, c'est l'axe de toute chose. Et c'est ce sur quoi sera basée ta rétribution. Yawm al-qiyama, le jour de la résurrection. On a un question. Ma hiya al-munasaba bayna al-ayatayn? Qui peut nous trouver un lien entre ce verset et le verset précédent? Donc je rappelle, qu'est-ce qu'il dit Allah juste avant? Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur? Ne sait-il pas que lorsque ce qu'il y a dans les tombeaux seront extraits des tombeaux? Et juste après Allah il dit wa husila ma fis sudur, et que ce qu'il y a dans les cœurs sera dévoilé. Y a-t-il un lien entre ces deux versets? Est-ce qu'on peut trouver quelque chose, une faïda, ou une munasaba, entre ces deux versets-là? Hein, quoi? Quel? Non? Certitude. Il y a un lien, il y a un lien entre les deux. Non? Parce qu'on va sortir les corps de la terre, et en même temps, les actes du cœur. Ahsante. Enam. Comme Allah tabarak wa ta'ala fera sortir les morts de la terre, il fera sortir les secrets des cœurs. فقال هنا الشيخ ومناسبة الآيتين بعضهما لبعض أن بعثرة ما في القبور إخراج للأجساد من بواطن الأرض وتحصيل ما في الصدور إخراج لما في الصدور إخراجان إخراج الموتى من بطن الأرض وإخراج ما في الصدور ما في القلوب مما تكنه الصدور فالبعثرة بعثرة ما في القبور عما تكنه الأرض وهنا عما يكنه الصدر. Il dit le cheikh, donc le lien dans la rhétorique, si vous voulez, de ces deux versets-là, est que dans le premier, on a l'évocation de la sortie des morts. Ikhrajun lil-ajsad, des corps, des morts, du ventre de la terre. Vous voyez? Et le fait qu'Allah tabarak wa ta'ala dévoile ce qu'il y a dans les cœurs, eh bien, cela indique la sortie de ce qu'il y a dans les cœurs, des secrets, des intentions, des gens qui sont cachés par les cœurs.
Donc on a la sortie des morts qui sont cachés par la terre et la sortie des intentions ou des secrets qui sont cachés par les cœurs. Donc on voit ici le lien merveilleux qu'il y a entre ces deux versets-là. فَلَا يُمْكِنْ أَنْ يُنْكِرَ الْإِنسَانُ وَيَجْحَدُ ذَلِكَ فَاللَّهُ جَلَّ وَعَلَى بِعِلْمِ ذَلِكَ وَالْمَلَائِكَةُ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ وَالْأَرْضُ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ وَكَذَلِكَ جَوَارِحُهُمْ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ وَجُلُودُهُمْ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ بِأَنْ يَخْتِمَ اللَّهُ عَلَى أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُ أَعْضَاؤُهُمْ وَجُلُودُهُمْ كما قال سبحانه وتعالى اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون قال سبحانه وتعالى وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنتقنا الله الذي أنتق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشرع عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون سبحان الله فهذا من رحمة الله تبارك وتعالى أن نبهنا لهذا اليوم وبين لنا حتى لا نغفل ولا نذهل عن ذلك اليوم ونستعد له المقصود أن نستعد لهذا اليوم وكيف نستعد بالعمل الصالح ولم يتركنا دون أن يخبرنا ويبين لنا مستقبلنا نسأل الله جل وعلا أن يرزقنا الاستعداد لهذا اليوم Donc on voit ici que quoi que tu fasses sur terre, tu ne pourras pas ce jour-là nier. Et tu ne pourras plus refuser de reconnaître ce qu'il y avait dans ton cœur. Car Allah, il le sait. Car les anges seront témoins de cela. Et la terre sera témoin de cela. Et également tes membres seront témoins de cela. Et parmi tes membres, ta peau sera témoin de cela. Lorsqu'Allah tabaraka wa ta'ala, il va sceller leur bouche, donc ils ne pourront plus nier, ils ne pourront plus dire « Non, je n'ai pas fait » ou « Non, je n'ai pas dit » et que Allah jalla wa ala, il fera parler tes membres et tes peaux ou ta peau. Dans le sens, Allah dit, aujourd'hui, nous scellerons leur bouche et nous parlerons leurs mains et témoigneront leurs pieds de ce qu'ils faisaient. Les mains et les pieds. Ce que tu as fait avec tes mains, ce que tu as touché, ce que tu as volé, ce que tu as pris, les gens que tu as frappés, injustement, et tes pieds, où tu as mis tes pieds, qu'est-ce que tu as fait avec, où tu es allé, quel endroit as-tu fréquenté. Dans le sens, Allah a dit, et ils ont dit, ou ils diront à leur peau, pourquoi témoignez-vous contre nous? Ils diront à leur peau, pourquoi témoignez-vous contre nous? Et là, leur peau diront, ils diront, Allah Jalla wa Ala nous fait parler. Et c'est celui qui fait parler toutes choses. Allah est capable de faire parler toutes choses. Et de donner un corps à des choses qui n'ont pas de corps. Comme par exemple, Al-Maut, la mort. Taïeb. Et c'est lui qui vous a créé la première fois. Et c'est vers lui que vous retournez. Il a dit également, et vous n'avez pas pu
yani vous cacher du fait que vos oreilles, ainsi que vos yeux, ainsi que vos peaux ont été témoins de vous. Mais vous pensiez qu'Allah ne savait pas nombre de choses de ce que vous faisiez. Et vous pensiez, vous croyez qu'Allah Jalla wa'ala ne savait pas des choses que vous faisiez. Parmi les mushrikin, certains disaient qu'Allah Jalla wa'ala ne sait que les choses qui sont visibles. Mais Allah ne sait pas ce qu'il y a dans les cœurs. C'est pour ça qu'Allah a dit وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ اللَّهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ. Donc, Allah Jalla wa'ala, il nous parle de ce jour-là. Du jour où nos membres vont témoigner. Nos mains, nos pieds, nos peaux vont témoigner. Pourquoi ? Eh bien, par clémence envers nous et par bienveillance envers nous. Wallahi, c'est pour notre bien. Afin de nous avertir et de faire à ce que nous ne soyons pas insouciants et inconscients par rapport à ce jour. Et afin que l'on se prépare. Nasta'idla. Afin qu'on se prépare. Car tu sais que ce jour-là, tu ne pourras plus mentir. Ou tu ne pourras plus faire semblant de quoi que ce soit. La vérité éclatera au grand jour. Alors prépare-toi. Prépare-toi à ce jour-là et arrête de jouer. Et arrête de faire semblant. Voyez, en faisant des bonnes actions. Donc Allah Jalla wa'ala nous a pas laissé comme ça sans nous donner d'informations. Au contraire, il nous a expliqué en détail ce qui nous attend. Donc on n'a pas d'excuses. On n'a pas d'excuses. Quelqu'un qui sait qu'il va partir et faire un voyage. Il sait, il a acheté des billets. Il sait qu'il va voyager. Il va partir un mois au bled. Un mois au bled ou là, 2 semaines. L'umra. Pour faire l'umra. Qu'est-ce qu'il va faire? Il se prépare. C'est vrai ou pas? Il se prépare. Il apprend les règles de l'umra. Comment faire l'umra? Que faire? Quoi dire? Où aller? Quelles sont les obligations de l'umra? Quels sont les piliers de l'umra? Quels sont les sunan de l'umra? Il se prépare. Il dit salam alaykoum à sa famille. Il fait ses bagages. Il regarde ses documents, ses papiers, s'il est en règle, son passeport, s'il est en règle. Taïe, il le fait peut-être 1 mois avant ou là 2 mois avant, il se prépare. Il sait qu'il va partir. Et pourtant, il y a toujours une possibilité qu'il ne parte pas. Allah, on ne sait jamais. Si Allah il décide qu'il ne part pas, il ne part pas. Allah, il part pas. Malgré ça, il se prépare quand même. Comme s'il allait partir à 100%, c'est sûr. Hein? Malgré ça, on sait tous qu'on va partir. On sait tous qu'on va quitter cette dunya pour faire le plus grand des voyages. Et on est sûr de ça. Il n'y a même pas 0,0001% de doute. On est sûr à 120% qu'on va partir. C'est vrai ou pas? Qui doute de cela? Qui croit qu'il va vivre éternellement? Personne. Personne. Même El Kafir, il sait qu'il va mourir. Et malgré ça, certains arrivent à ne pas se préparer. Certains arrivent à ne rien faire. À ne rien faire. Alors qui sait qui va partir? Tôt ou tard? Ça peut être ce soir. Ça peut être demain, dans une semaine, dans un mois, dans 5 ans, dans 10 ans. Allahu a'lam. Donc Allah tabarak wa ta'ala, tous ces versets-là qui nous parlent de l'akhira, de la résurrection, du fait que nos membres vont témoigner, etc. etc. Ce n'est pas pour que l'on tombe dans la dépression. Là. Non, c'est pour qu'on se prépare. Allah il te dit, prépare-toi.
Fais! Car ce jour-là, il est inévitable. Et regardez tous les noms qu'Allah Jalla wa Ala a donnés à ce jour-là. Al-Haqqa, Al-Waqi'a, Al-Ghashi'a, Yawm al-Qiyama, Yawm al-Ba'th, Yawm al-Hasra. Tous les noms, peut-être des dizaines de noms de ce jour-là. Pour nous faire comprendre, pour nous rentrer dans la tête que ce jour, il va arriver. Wallah, il va arriver. Tôt ou tard. Il est proche déjà. Et la petite résurrection, c'est quoi? Ou l'au-delà le plus proche pour toi, c'est ta mort, mautuk. Le jour où tu vas mourir, c'est déjà le début. Ça y est. Et après, il y a la grande résurrection. قوله تعالى إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن الله عز وجل بهم أي بالعباد لخبير وجاء تعبير بهم ولم يقول به لم يقول به مع أن الإنسان مفرد كلمة إنسان مفرد فالمفروض أن تقول به لا بهم لكن باعتبار المعنى قال بهم باعتبار المعنى أي أعاد الضمير على الإنسان باعتبار المعنى لأن المعنى جمع إنسان لأن الإنسان أي أن كل إنسان كل إنسان وعلق العلم بذلك اليوم إن ربهم بهم يومئذ أي هذا اليوم يوم القيامة لأنه يوم الجزاء والحساب وإلا فإن الله تعالى عليم خبير في ذلك اليوم وفيما قبله فهو جل وعلا عالم بما كان وما يكون وبما لم يكن لو كان كيف يكون الله جل وعلا عالم خبير بما كان وما يكون وما سيكون وما لم يكن كيف كان ها كما قال لو كان كيف يكون نعم donc Allah dans le sens il dit et leur Seigneur ce jour-là saura parfaitement leur situation. Dit autrement, Allah tabaraka wa ta'ala, il dit, ce jour-là, leur Seigneur, c'est-à-dire le Seigneur des serviteurs, sera parfaitement savant de ses créatures. Puis dit le Cheikh, Allah il dit, bihim, alors que le mot insan, c'est un mot qui est singulier, mufrad, dans la langue arabe. Donc normalement, on aurait dit bihi, pas bihim. Mais ici, Allah tabarak wa ta'ala, il fait allusion au sens de ce mot qui indique les êtres humains dans leur généralité. D'accord? C'est-à-dire tous les êtres humains. Allah tabarak wa ta'ala, c'est parfaitement l'état de tous les êtres humains. Taïeb. Ensuite, pour quelle raison Allah Jalla wa Ala, il a affilié sa science à ce jour-là seulement? Car c'est le jour de la rétribution. Et car c'est le jour des comptes. Mais sinon, vous vous doutez bien que la science d'Allah Tabarak wa Ta'ala, elle englobe ce jour-là, mais tous les jours. Pas seulement ce jour-là, mais les jours qui l'ont précédé. Et tout ce qui viendra après, et ainsi de suite. Donc la science d'Allah tabaraka wa ta'ala, comme on l'a répété plusieurs fois, elle est infinie. Elle est azali, abadi. Voyez? La science d'Allah, elle est sans début, sans fin. Elle est infinie. Elle est parfaite. Jayid? Allah jalla wa ala, c'est le passé.
Allah Jalla wa'ala, c'est le présent. Allah Jalla wa'ala, c'est le futur. Et Allah subhanahu wa ta'ala, il sait même ce qui ne s'est pas passé, comment il se serait passé si cela s'était passé. Allah, il le sait ça. Allah sait que dans telle situation, si la chose, elle serait produite de telle et telle manière, Allah, il le sait comment cela se serait produit et comment ça aurait fini. Taïeb, c'est pour cela que sache que lorsque tu as, par exemple, décidé de faire quelque chose et qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il a décidé autre chose pour toi. Il t'a destiné autre chose. Tu n'as pas pu la faire. Et il t'a choisi autre chose. Parce qu'Allah, il sait ce qui est mieux pour toi. Et Allah, il sait que si tu avais fait la chose, eh bien, il se serait passé un événement peut-être mauvais pour toi. Donc Allah, il te l'a évité parce qu'il te veut le bien. Prenez quoi ? فهذا هو التفسير اليسير لهذه السورة العظيمة ومن أراد البسط فعليه بكتب التفاسير التي تبسط القول في هذا كالتفسير ابن كثير أو تفسير البغوي ونحن إنما نشير إلى المعاني إشارة موجزة نسأل الله تبارك وتعالى الهداية والتوفيق ويجعلنا ممن يتلون كتاب الله حق تلاوته وهذا بمعنى الذين يتبعون كتاب الله ليس يقرؤون فقط يعني يرتلون ويقرؤون يجودون بأحكام التجويد لا يتبعون كتاب الله يطبقون أحكامه ما فيه وتخلقون بأخلاق القرآن هذا هو التلاوة حق تلاوته إنه على كل شيء قدير. Donc il dit le cheikh, de par sa grande modestie, rahimahullah ta'ala, c'était un tafsir simple et résumé de cette sourate qui est immense. Et celui qui veut davantage de détails, qu'il retourne aux livres de tafsir qui ont détaillé plus les versets d'Allah ta'ala, tels que Ibn Kathir ou Al-Baghawi ou autres. Et ici, nous avons juste indiquer quelques significations de manière concise et brève. On demande à Allah tabarak wa ta'ala la guidance et la réussite et de nous mettre parmi ceux qui récitent, ceux qui apprennent, ceux qui comprennent et ceux qui mettent en pratique le livre d'Allah tabarak wa ta'ala, d'une vraie pratique. Certes, c'est lui qui est capable de toute chose. وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ